me laisse simplement exposer les faits. Moi, Orlando, j'avais été homme jusqu'à l'âge de 30 ans. Puis un jour, je devins femme et le suis encore aujourd'hui. La métamorphose s'était accomplie totalement, sans douleur, et de telle sorte que d'une certaine manière, je n'en avais même pas été surprise. Un matin, je m'éveille, je m'étire, je me lève, et me tenant debout dans une totale nudité, je me regarde des pieds à la tête dans le miroir. Il fallait bien le reconnaître. J'étais devenue femme. Je résolus donc de m'embarquer dès le lendemain pour l'Angleterre. Ah, par chance, un navire marchand anglais venait de mettre à la voile dans le port de Salonique, et je n'eus qu'à vendre un rang de perles qui avait appartenu à ma garde-robe d'ambassadeur pour payer mon passage et avoir encore quelques billets dans mon portefeuille, grâce auxquels je m'offris une panoplie complète de femmes à la mode du moment. Et c'est en jeune Anglaise de bonne naissance que par un beau matin de septembre, je débarquai à Londres. Aussitôt que dès que j'aurais posé le pied sur le sol anglais, je ne pourrais plus assommer un homme, ni le traiter de menteur en face, ni dégainer mon épée et la lui passer à travers le corps. Je ne pourrais plus siéger parmi mes pairs, porter la couronne ducale, marcher en procession, condamner à mort, conduire une armée, ni caracoler le long de Whitehall sur mon destrier en arborant 72 médailles différentes sur la poitrine. Dès que j'aurais posé le pied sur le sol anglais, j'en serais réduite à servir le thé et à demander à ces messieurs s'ils trouvent cela à leur goût. A drop of milk? A piece of sugar? Ah! La peste soit des jupes! Ah! When I go sailing all alone, thinking of diverse things gone on,
de soie des jupes. Moi, Orlando, qui avais été le favori de la reine, moi, qui ai mené au patinage une grande princesse russe, la princesse Maruja Stanislavska Dagmar Natasha Iliana Romanovitch. Mais c'était la nuit surtout que la fête battait son plein. Les nuits étaient d'une sérénité parfaite. La lune et les étoiles resplendissaient avec la dure fixité de diamants. Et sur les musiques délicates des clavecins et des flûtes, la cour dansait. Je la vis. Je rougis. Je frémis à sa vue. Je rêvais de m'élancer dans le ciel d'été, d'agiter les bras pour me confondre avec les hêtres et les chênes. Lorsque tout à coup, la princesse m'adressa la parole. Auriez-vous la bonté de me passer le sel? Avec le plus grand plaisir, madame. Échauffée par le patinage et par l'amour, nous nous jetions au sol, à même la glace, dans quelques criques solitaires, et, l'enveloppant dans un immense manteau de fourrure, je goûtais avec elle, pour la première fois peut-être, les plaisirs de l'amour. Tonight we fly over the houses, the fields and the trees, over the dawns that belong. They bark on our shadows as we float by
Moi, Orlando, qu'avait aimé une reine, qui avait patiné avec une grande princesse russe, qui avant mon 25e anniversaire avait écrit quelques 47 pièces, dont 20 tragédies et une demi-douzaine de drames historiques. J'étais devenue une femme. They spring to the lips. Whenever we see a new sight or feel a new sensation,